Huijak koktwmani bisingtwi kwrak sal sarigo TR053712 marini khungsa tomtom malkhungo naitugwi mankha dalbidal brand ni 300 bottle phatar hani chuwak. Patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Panisagar thanani police. Koktwmani bisingtwi sawi mankha kwrak salo Panisagar thanani police rokni thani kaisa huijak koktwma sokphaimani hwnwi. Patimungni koktwma mankheno Kanchanpur Chaibasa Road ni Tri Junction o nasingwi tongmani Panisagar thanani police. Abo hai jorao no TR053712 marini khungsa tomtom malkhungno nugwi kasomani police. Aboni yagulo a malkhungo naitugwi mankha dalbidal brand ni 300 bottle phatar hani chuwak. Patimung Panisagar amchaio patimungo kwrwngjak khoroksa tomtom malkhung sonaino arrest khlaikha Panisagar thanani police. Bikash Debnath. আজকে বিকেল অনুমান 4টার দিকে আমাদের সিক্রেট ইনফরমেশন আসে যে রামছোলা রোড থেকে একটা high speed auto, যার নম্বর TR053712, সেটা কিছু বিলেতি মদ নিয়ে আসছে, পেচারতলের দিকে যাবে কাঞ্চনপুর রোড হয়ে। সেই মোতাবেক আমরা অ্যাম্বুশে বসি এবং আমরা অফিসার এসআই রাজীব অধিকারী এবং স্টাফ অটোটাকে আটক করে এবং চেকিংয়ে দেখা যায়, 200 বোতল আসাম মেড পল্টু বিলেতি মদ ধরে নিই আমরা। এছাড়া কিংফিশার বিয়ার 48 বোতলস এবং whisky icon 48 bottles. এগুলো আমরা বাজেয়াপ্ত করি এবং সঙ্গে একটা high speed auto ছিল, সেটাকেও আমরা বাজেয়াপ্ত করি। এবং অটো ড্রাইভার, যে নাকি নিজেকে মালগুলোর মালিক বলে পরিচয় দিয়েছে, তাকেও আমরা অ্যারেস্ট করেছি টিই অ্যাক্টে। স্যার, ওর নাম কি, যাকে আপনি অ্যারেস্ট করেছেন? বিকাশ দেবনাথ। ওর বাড়ি? পেচারতল। স্যার, মালগুলো কি আসাম থেকে নিয়ে আসছিল? এরকমই বলেছে ওর রিপোর্টে যে আসাম থেকে মালগুলো এনেছে। কোথায় নিয়ে যাবে স্যার বলুন? পেচারতল নিয়ে যাবে। স্যার, মালগুলি আনুমানিক কালোবাজার মূল্য কত হতে পারে? আমরা ধরে নিয়েছি কালোবাজারের মূল্য 60,000। অটোটাকেও কি স্যার আটক করা হয়েছে? আটক করা হয়েছে। Aboni yagulo a tomtom malkhung tei Bikash Debnath no tubujakha Panisagar thanao. Paithago o tomtom malkhung sonaini mungwi thanao khlaijakha FIR. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Abo hai kheno phainai salo bo teibo abo hai samung bwtang yago naharjaknai hwnwi sakha police. Bureau Report, Chini Khorang.